Nih lu cobain badut. Ya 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 ya, si Orel lagi jatuh nih. Wah, ini dorenya nih lo makan nih. Tuh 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 tuh, kan wangi kan, mantap tuh dorenya tuh. Gue bukain tuh. Tuh. Wah, waduh, seperti siang. Iya, bukannya malam ini. Kalau malam ada bulan sama bintang ya. Waduh, ya kemana sih ini coba badutnya? Katanya udah janjian sama gua, pengen beli duren, makan duren yang banyak nih. Wede, mantap dah nih. Ah, aja kemana lagi nih merahnya ya? Kagak ada. Ujung-ujung bau buntut sih mana ya orangnya? Aduh, susah banget sih dicarinya. Ah. Wah, wangi banget ya nih, wangi harum semerbak seperti bau durennya. Emang duren, sama bilang langka-langka ya. Waduh, aduh, mantep nih, pulen legit. Waduh, gua makan di saung ya, mumpung-mumpung si ondel-ondel kagak ada, gua cicipin. Wah, gimana mukanya nih? Wow, wah, super bagus, besar, mantap nih. Wow, ini duren, bener duren. Kulitnya kagak ada, tinggal isinya. Nah, gua cobain nih. Rasanya ini enak banget. Wanginya mantap banget ini. Aduh, mertua aja mak, mertua lagi, om bawa pada lewat. Ya mantap ini makan ini mah. Ada, gurih banget, ada, gurih. Dah, gua makan dah. Gua coba ini. Ya kemana sih itu ya badut ya? Katanya di mana ya? Ah, mau makan durian ke sono, udah bawa, tapi ya kemana orang ini? Orang banyak. Wah, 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 dia, waduh, mantap banget dia, tangan gua sampai kaplak-kaplak. Tuh, dia lu cobain nih. Ah, lu mah nagih mulu sih kalau kagak dibagi sama teman begitu rama-ramanya mah. Ah, lu, waduh, gua tungguin dari tadi juga nih, mari makan. Ya, wah, coba ini, mantep nih, udah. Wede lah, lu tega banget sih. Di sini gua mau makan. Lu ngapa lu mengemeng gua begitu tinggi mengiming? Aduh, nih tuh, weh, weh, aduh lagi. Aduh, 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 dia. Kemana dia? Weh, badut, waduh, waduh yang bener badut ah, mama teman tuh, masa gua dikasih baunya doang nih. Yuk, tuh wangi tuh, wangi tuh, wangi, wangi. Udah deh, lu mah nyium wanginya aja. Weh, wangi tuh. Ini lagi, itu berketek lu sih ya. Aduh, waduh, ini gua kagak kebagian lari kemana larinya tuh. Ya, waduh, udah lalu bang tega banget sama temen tuh duren bagi gua itu udah dikupasin. Weh, ini kejar, nih kagak kena. Ntar gua mami, weh badut, lu ya bener-bener sama temen lu mah. Kemarin lu begitu lu, sekarang begitu lagi lu. Aduh, curang banget sama temen-temen. Kalau kagak ada, lu gua lu cariin. Kalau begini aja gua lu mau tinggalin tuh. Tuh. Nih duren tuh. Aduh, gua dibagi baunya doang. Aduh, kapan gua dibagi isinya nih? Wah.